Misteri suara gaib, pernah dengar suara aneh di malam hari? Ini penjelasannya. Yang subscribe semoga dijauhkan dari gangguan jin. Pernahkah kamu mendengar suara aneh di malam hari? Seperti bisikan, ketukan pintu, atau suara seseorang memanggil namamu padahal tidak ada siapa-siapa? Dalam dunia gaib, suara-suara ini sering dikaitkan dengan keberadaan jin dan makhluk tak kasat mata. Beberapa ulama menyebut bahwa jin bisa meniru suara manusia untuk mengganggu atau menyesatkan seseorang, terutama jika orang tersebut tinggal di tempat yang memiliki energi negatif. Namun, tidak semua suara gaib berasal dari gangguan jin. Dalam beberapa kasus, suara-suara ini bisa menjadi peringatan dari malaikat atau tanda-tanda dari Allah untuk mengingatkan manusia agar lebih banyak beribadah dan menjauhi maksiat. Oleh karena itu, jika mengalami kejadian seperti ini, dianjurkan untuk membaca doa perlindungan, seperti ayat kursi dan surah Al-Falaq serta Anas, agar terhindar dari gangguan makhluk gaib.